Hello, ripengrang, na·simang sakantikon rimchaksotaia da·alni gitalgipa video-na. Da·alni video-de an·ching 6 tarik, ja 7, 2024-ni gitalgipa video-ko an·ching nianggen aro number-rangko changsatai tariangtaigen ripengrang. Unigenbana pilakna skangba an·ching na·a like ka·kuja ong·ode channel, video-ko like ka·kuja ong·ode like ka·atbo, uandake na·a da·osa gitalgipa mande ong·genchim ong·ode channel-koba subscribe ka·atbo. Jerakode angni video-rangko man·sona amna gita all ingipao notification-koba sikdepe donatbo ripengrang. Na·simangna jerakode anga nambate number-rangko hisape tariona gita man·gen. Unigimin na·simang channel-rangko subscribe ka·bo, video-ko like ka·bo, tangode na·a video-ni bon·chotachi barade, bon·jokode back ka·e man·naba donga. Unigimin like-ko da·on sikdepe donatchingbo ripengrang. Da·ode an·ching 5 tarikko kal·gimin result-rangko an·ching nie ra·anggen. Skanggipa kal·aniora 00-ko kal·aha. 00, gnigipa kal·aniora ong·jok, 24-ko kal·aha ripengrang. Ripengrang, da·o bate an·chingde first round-ode namkalgijan fail ong·na gita nangaiaha. Indiba mingsa ka·dongatna man·a. Anga 51 ia number-ko na·songni idea-ming baksa tarie kal·bo ine aganatachimmo. Unigenbana saoba saobarang tarie kal·giparang man·engen, indiba angni tariatanirangode first round-de sesmo. Fail ong·aijok, indiba gnigipa kal·aniode direct number-o donga. Jekon anga 7 aro 2-kode na·song house-o kal·bo ine anga na·simangna house-na agana ang unigimin. Aro 24 angni hisapanioba, na·simangna on·atgipanioba dongamo. Namen success ong·na gita man·aha. Aro saoba saobarangde angni live stream-o first round-na angni live stream ka·mitingo jemangan join ka·achim uamangde man·riktelgen. Man·rikjani ingipade tol·asaba ong·aigenokmo. Mainanoba anga ino guti mingbriko watpakgija kal·kana agana. House kal·a ong·ode 7-ko hit ka·kale kal·bo, 22 kal·a ong·ode 2-kode 12 kal·skabo, ine anga house doni kal·kang agangatkua. Uni ja·mano na direct number-ara 74, 47. Uni ja·manode 24, 42. Ia number mingbriko watpakgijan kal·angbo ine anga second round-ni, I mean first round-ni result man·ani somoio na·simangna live stream-o aganata gnang. Unigenbana second round-ode first round-o sigiparangko make up ong·pilengen ine anga ka·dongatna gita man·a. Unigenbana sakantinan congratulation ripengrang. Da·ode an·ching ia kal·gimin result-rangko nie ra·angtaina, 00, uni ja·manode 24 mo, 24, inode an·chingde 0-kode 0 rim·aina, uni ja·man inode 6, iako 0 ming 6-ko chandamgenchim ong·ode 6, da·ode 6-ni value-ara 1, ripengrang. Ia 6 aro 1-ko knalo na·simang watpakgijan kal·bone. House-o ong·naba donga, ba ending-oba ong·naba donga. Unigimin na·simangni hisapanirang baksa done kal·bona, 5-ko man·a ong·ode 50 6 65, 51 15. Indakesan kal·na gita nangaigen, nang·ni hisapming done kal·telbo ia 6 aro 1-kode watpakgijan na·a kal·na gita gualnabe ripengrang. Unigenbana da·ode iakon dake hisapate nina an·ching. Video-rangko skip ka·nabe ripengrang, na·simangna anga man·a dipetde da·sulmangkoba success ka·na gita joton ka·enga, unigimin angni channel-naba alamala man·gnirang barina gita video-rangko skip ka·e nipajachina na·simangko anga mitelatna kusi ong·a. Ino 2, ino 6, inode 2, ino 8, inode 0. Haida 0-kode kal·piljanaba donga, indiba ini value-ko kal·skanaba donga ripengrang. Unigimin na·simang simsake tarie nangrimate kal·bo. Unigenbana angni dingtangmancha man·giminko anga na·simangna mesokattaigen. 83. Unigenbana angni hisapaniode 4 aro 5-ko nangade man·jok ripengrang. Unigenbana da·ode na·simang 6 aro 1-ko watpakgija kal·bo ine na·simangna anga aganatabamo, da·ode anga ikoba donchabatgen iano. 6 aro 1. Iano number bang·e niken na·simang skip ka·gija nibo, bako maidake kal·na nanga, maidake kal·na nangja, anga na·simangna iano name dake skiatgen. Da·o ino house-o kal·na nanggipako anga na·simangna aganatgen. Bako house-o kal·na nanggenna, ripengrang. 8 aro 3-ko na·simang house-o kal·bo. 8 aro 3-ko house-o kal·bo, unigenbana first round-o by chance re·bataija ong·ode gnigipa kal·anioba na·simang 8 aro 3-ko watpakgijan house-osa kal·taibo ripengrang ne. House-osa kal·taibo. Unigimin da·ode na·simangna anga chin dakatjajok. Chin dakatgenchim ong·oba kal·akaniba chance dongani gimin, na·simangna anga ku·sikchi aganataengaha. Unigenbana Da·ode ia number ge·dok donga, inoniko an·ching kal·batna nangenggipade maidake kal·na nanggen, na·simangna anga tariatenga. 81, 84, 85, 86. Ia number ge·briko kal·na nanggen ripengrang. 8 house-nikode ne, 8-niko kal·genchim ong·ode ia number ge·briko kal·na nanggen. Iakode bikpilna nangjawa ripengrang. Anga na·simangna bikpil nangjawa, iakode anga na·simangna rake aganatenga. Maina anga da·si mejaloba na·simangna anga agana 7 aro 2-kode house-osa man·ani gimin anga na·simangna bikpilatjaenga aro bikpilnaba nangjawa ine na·simangna anga agana. Uandaken second round-o bikpilna nanggijaan kal·eba on·bebejok. Indakenbana da·ode 8-niko an·ching niangaha. Da·ode ino 3 dongengkua, 3-koba apsan daken kal·aibo, 31, 34, 35, 36. Ianoba ming 8 gapangaha ripengrang. Iano number, ia gimikgimang number-ba ming 8 gapangaha. Ming 8 ong·omongbani na·simang iako bikpilna nangjawa, ia number-kode bikpilna nangjawa, da·ode bako bikpilna nanggen, na·simangna anga da·o talataniko on·gnok. Bikpilna nanggipade 45, 41, 46. Da·ode bikpilna nanggipade iakode bikpilatgenchim ong·ode 54, 14, 64. Ming 8, ino dok ming 14 gapangaha number-de. Ming 14 gapangaha unonikode. Da·o kal·na nanggipade 14, 15 iasan·jok. Baita ming 14, ming 16, ia 14, 15-ko ra·e ming 16 gapangaha ripengrang. Indakenbana na·simangna anga da·o talatna gualenga. Iara iakoba 6 aro 1-koba na·simang ia 4-ming baksade, indakesan kal·aibo, 64, 65, 14, 15, ia indakesan kal·na nangaigen. 6-kode ending-o donatnabe ripengrang ne. Ending-o donatnabe, ia mongsongbatgipade 8 aro 3-sa house ong·ani gimin, iarangkode aditanan dake tarina nangjawa ripengrang. Uni gimin na·simang ma·siaigenok ine anga ka·donga. An·chingni kal·na nanggipade da·o iachi mingsa dongenga. 37, 87. Iako kal·na nanggen. Na·songni aim baksa meligipako kal·bo. Anga iko na·simangko uako gimikko kal·gopo kal·drabo ine anga draatade ong·jaenga. Indiba jekon kal·na nangenga, ukosa anga tariatenga. Na·simangni hisapanirang baksa angni da·o tariatgimin number-rang melijagenchim ong·ode, na·song ia number-ko, ia side ge·sani number-ko, jakasichipakniko, na·simangni idea-rang baksa done kal·ataibo, unode na·simang chu·sokgipa ong·aigen ripengrang. Indakenbana video-rangde aditan bakrongpalaha, indiba na·simang a·bachengoni bon·aona skip ka·gija nienbana ma·sirikgenok, kal·ani niamrangko ma·sigenok ine anga ka·dongatna gita man·a. Skanggipa kal·anio ianiko tariatgenchim ong·ode, baita ming 8 guti ong·katangaha, uni ja·man ianiko anga na·simangna ming 6-ko gorataha. Ming 6-ko ming 14 mo, ming 14. Indakenbana ming 16 gutirang gapangaha. Indiba ming 16 gapanggenchim ong·omangba 3 aro 8 house-na tariatgiminkode mamingkoba darangkoba da·bikpilabo, iasan ong·aigen. Una agrede jekon anga tariataha uarangkode na·simang kal·ange nina gitaba man·aigenokmo. Ripengrang, da·ode an·ching video-ko inon dontongainaha, na·simangni a·bachengani bon·kamona kingking chakchike niahanina na·simang sakantikon mitela, aro bon·kamao sakantinan best of luck, aro sakantinan bye bye.